Tiyamike Mulungu chifukwa cha tsiku labwino tsiku la lero pa programu yathu soino pamene tupitirirabe kuphunzira kuchokera ku buku lopatulika. Ndipo programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tisanayambe programu imeneyi ndifuna ndikupempheni kuti mukhale ndi cholembera komanso polemba. Ndifuna kuti mwina nkutheka muli ndi munthu kapena mwina palibepo munthu amene ndifuna ndimutchule apayi. Ngati muli ndi munthu amene mwina mukamamuona mmamuona kuti malingana ndi khalidwe lake amaonetsa kuti za Mulungu alibe nazo serious kwambiri, ndifuna kuti munthu ameneyo mumulembere zinthu folo zimene mufuna mumuuze munthu ameneyoyo zokhudza Mulungu. Mwina mulibe enanu munthu wachoncho, koma ndifuna mungoganizira kuti mwina muli ndi munthu wachoncho amene za Mulungu alibe nazo serious kwambiri, koma ndifuna kuti mumulembere zinthu folo munthu ameneyi zokhudza Mulungu, kuti Mulungu ndi ndani kapena Mulungu ndofunika bwanji kwa iyeyo. Mukamulembera munthu ameneyo ndifuna pa zimene mwamulemberazo mwina mufananizenso ndi zinthu folo zimene ndifuna ndiphunzitse pa phunziro langa tsiku la lero. Chifukwa phunziro langa ndifuna ndiphunzitse pa mutu onena kuti zinthu folo zokhudza Mulungu. Pali zinthu zambiri zimene tikozokamba zokhudza Mulungu, koma ndifuna ndikambeze zinthu folo zokhudza Mulungu. Ndipo zinthu zimenezi tizipeza kuchokera buku la Machitidwe chapter 17. Buku limene la Machitidwe chapter 17 tipezapo nkhani ya Paulo pamene amayenda kuchoka mzinda uwu kupita mzinda uwu, anapita mzinda wa Tesalonika, anafikanso mu mzinda wa Bereya, ndipo ali pakati Paulo ndo anakafika mu mzinda wina wa Atene. Ndatafika mu mzinda umene wa Atene, Paulo tiyambire kuwerenga pa verse yake ya 16 zimene zinachitika mu mzinda menemo. Pa verse 16 akunena kuti pamene Paulo analindira iwo pa Atene, anavutidwa mtima pamene anaona mudzi wonse wadzala ndi mafano. Akuti Paulo atafika mu mzinda menemo wa Atene, akuti chinthu chimene chinamuvuta mu mtima nchinthu ichi: mu mzinda wa Atene munali mzinda umene unadzaza ndi mafano. Ena olemba amanena kuti, olemba mbiri ya mzinda umene wa Atene amanena kuti mu mzinda wa Atene chinali chinthu chophweka kupeza fano kuposa kupeza munthu amene umufuna mu mzindamo. Amafuna onena kuti mu mzindamu munachuluka mafano kwambiri. Ndeti kuonanso Paulo apa kunena tangofika mu mzindamu chimene chinamuwawa mu mtima chinthu ichi, anaona kuti mzinda wonse waperekedwa ku mafano. Koma atafika mu mzinda amene ataona mafano, pa verse 18 anapezamonso kuti mu mzindamu munali magulu awiri anthu. Tiwerenge verse 18 akunena kuti ndipo akukonda nzeru ena a Epikureya ndi Stoiki anatengana naye. Ena anati ichi chiyani afuna kunena wobwetukayu, ndipo ena anga olalikira ziwanda zachilendo, chifukwa analalikira Yesu ndi kuuka kwa akufa. Akuti Paulo atafika mu mzinda mupeza kuti muli mafano, akuti Paulo anayamba olalikira Yesu kuti anauka kwa akufa, Yesu ndofunikira. Ndipo verse 18 akuti anthu apomona pali Paulo ananena kuti munthu ameneye akungobwetuka, akungoyankhula zinthu zonena kuti kwa iwo amazono kuti ayankhula chani munthu ameneyi, aphunzitsa zinthu zachilendo. Ndipo akuti anapezamo mitundu iwiri ya anthu: mtundu woyamba wa anthu wa Epikureya, mtundu wachiwiri wa Stoiki. Akuti ndi magulu awiri anthu amene anawapeza amenewo. Komanso verse 18 anena kuti anthuwa anali anthu, Bible amene panena kuti pa verse 18 ndipo anali anthu okonda nzeru, anali anthu oti anali ndi chidwi kufuna kuphunzira zinthu zanyowani. Mitundu imene ya anthu. Koma kuti mitundu imeneyi yofunikira bwanji, chifukwa chani Paulo anayitchula? Choyambira tidziwe mitundu imeneyi zimene imakhulupirira. Tikakamba za Epikureyo, anali anthu amene amati ngati kuli Mulungu anali ngati dzikoli, koma atangolilenga akuti analisiya basi. Mwaganizira kuti amaganiza chonchi. Mwina tinaonapo anthu sasa yodzika bwino chonoti munthu ukamagula njinga, ukagula njinga amene amakoza njingawo amati akayilumikiza njinga ija
basi nkumakayigulitsa mushopu. Ogula umadziwa ndithu kuti njingayi anakozani munthu. Ndipo anayikoza kuti chizigwira ntchito chonchi, chizigwira ntchito chonchi. Anangoyikoza kuti patsa ife timayitenga nkuyigwiritsa mmene lilimo. Koma ogula yamakhala luko basi za njingayi wathana nazo. Ne mtundu umene wanthu umaganizanso choncho kwa Mulungu umaphunzira choncho. Umaphunzira kuti Mulungu analenga dziko, ndipo atalenga dziko lanalisiya basi zinatha. Kuti lidziyenda lokha mmene lufunira. Ngati kuti Mulungu alibe nalonso ntchito dzikoli ndi zimene amaphunzitsa. Gulu lachiwiri la stoiki limakhulupirira kuti anthu tonse ndife anthu ofanana. Kulibe zoti wina ngwachuma, wina osauka, kapena wamphamvu zimenezo zopanda ntchito. Ndipo ponjezerapo makhulupirira kuti ndifenso ofanana Mulungu. Nenjipake Paulo atafika mu mzindamo anapeza mitundu iwiri ya anthu imeneyi. Netangoganizani ufike ufuna uphunzitse anthu amene ufuna waphunzitsa ali nzikhulupiriro zimenezi. Monoti panali ntchito yophweka apa sindikhulupirira. Panali ntchito yakulu Paulo. Ndipo Paulo tsopano ataona zimenezi, taona pa verse 18 kuti anayankhula maonena kuti anali munthu ongobweruka basi, ongoyankhulapo. Amamutenga Paulo ngati munthu onena kuti ngati menewo analili okonda nzeru basi. Oti wangomva nkhani zina zake uko ndakuzibweretsa umachubulira anthu. Nenjipake amati kuti munthu amene wobweruka atuyu angoyankhulapo zinthu zoti anamva uko basi uzibweretsa pano. Ndipo Paulo anazindikira kodi anthu ali chonjeti, kodi pali magulu awa eti. Ndiye tikaona verse 22 mpaka verse 31 tipezapo zimene Paulo anawuza zinthu folo zimene zizofunikira. Koma choyamba chimene anawawuza tikuchipeza pa verse 24. Anayankhula izi pa verse 24, Machitidwe chapter 17 verse 24. Akunena kuti Mulungu amene analenga dziko lapansi ndi zonse momwemo, iyeyo ndiye mwini kumwamba ndi dziko lapansi, sakhala nyumba zakachisi zomangidwa ndi manja. Ndipo Paulo akunena kuti choyenera kuzindikira chinthu ichi. Ndaona kuti mmakhulupirira mafano, ndaona kuti pali mafano a milungu yosiyanasiyana. Koma Mulungu amene ndikufuna ndikuwuzeni inu, ine sine munthu wongobweruka mmene muneneramo. Muzindikire kuti kuli Mulungu. Ndipo Mulungu amene analenga dziko. Nengati tapeza munthu amene sakhulupirira ukulu wa Mulungu akuti choyamba umuwuza chinthu ichi. Koma akulu mudziwe kuti kuli Mulungu. Ndipo Mulungu ndi amene analenga dzikoli. Buku la Genesis chapter 1 verse 1 imatiuza pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndi Paulo akuwauza kuti inu astoiki, apekulia amene makhulupirira zosiyana zimene Mulungu amanena, mukudziwa kuti Mulungu ndi amene analenga dzikoli. Zonse zimene mukuziona dzikoli simunalenge ndinu. Si nzeru zanu zimene muzinenazo. Ngakhale inu munena kuti ine ndine obweruka, koma sizili choncho. Mulungu ndi amene analenga zonsezi. Buku la Masalimo chapter 33 verse 6 anayankhulaponso mawu awa mlembi ameneyi. 33 verse 6 akunena kuti zakumwamba zinalengedwa ndi mawu a Yehova, ndipo ndi mpweya m'kamwa mwake khamu lawo lonse. Verse 9 pa Masalimo 33 yomwe akunena kuti pakuti ananena ndipo chinachitidwa, analamulira ndipo chinakhazikira. Akuti chimene anachita Mulungu ndi chinthu ichi. Analenga dziko lakumwamba ndi pansi, anangoyankhula zonse zinachitika. Ndi Paulo pa Machitidwe 17 akuwauza kunena kuti ngakhale mukuona kuti muli ndi milungu yosiyanasiyana, muli ndi mafano osiyanasiyana, koma Mulungu amene ndikufuna ndikuwuzeni ine nduyu ndi amene analenga dziko lapansi. Zonse mukuziona anangolenga ndi mpweya basi, kungoyankhula zonse zinachitika. Afuna wauza kuti izi ndi zimene Mulungu anachita. Ndipo wauza zonse izi pa 1 Korinto chapter 8 verse 4 so ananena chimodzimodzi kunena kuti Mulungu ndi mmodzi ndipo fano silili kanthu. Paulo yemwe anapowauza Khristu kwa Korinto. Ndipo nena ichi pamene munthu sakhulupirira kuti kuli Mulungu, sakhulupirira zinthu mmene zililimu, koma Paulo akunena kuti mupanga mistake. Zimene mukuziona Mulungu anangoyankhula chabe.
ambiri kuti tipange chinthu sizimafuna kungoyankhula. Mwina ena timanena azathu mwina ndale kuti amangoyankhulapo sapanga kanthu. Koma Paulo akunena kuti Mulungu sizimaitotengera kutuluka tukura kuti alenge dzikoli. Mulungu anayankhula ndi mawu. Kenako dziko limene tulionali. Paulo ndi zimene akuwauza kuti inu kuno ku Atene ngakhale simukhulupirira zinthu zonse ndikufotokozerana apazi, muzindikire chinthu ichi chimene chofunikira kwambiri: Mulungu analenga. Ndipo yankhulaso izi Paulo amafuna kuwauza kunena kuti ngakhale muli ndi mafano osiyanasiyana, fano munthu ndi amene amapanga fano. Nde fano lakaliumba kulikoza munthu amalitenga choumba chakechi chokhala Mulungu. Koma Paulo pa verse 24 akunena kuti munthu salenga Mulungu, koma Mulungu ndi amene amalenga munthu. Nde pamene azathu amafano amakhulupirira kuti iwo amapanga ndi manja awo, akachipanga nkuchiyikapo, ichi nkumati Mulungu. Nde Paulo akuti simuganiza bwino anthu inu. Mulungu ndi amene analenga dzikoli, ndi amene anapanga zonsezi zimene mukuziona apazi. Pa Machitidwe chapter 14 munthu amene Yesu anafikanso ku mzinda wina kumene anapezanso anthu enanso amafano, anauza mawu awa pa chapter 14 verse yake ya 17. Anauza mawu onena kuti, tiwerenge verse 17, koma sanadzisira iye mwini wopanda umboni, popeza anachita zabwino nakupatsani inu zochokera kumwamba mvula ndi nyengo za zipatso, ndi kudzaza mitima yanu ndi chakudya ndi chikondwerero. Akulati Mulungu anatipatsa ife mboni. Anatipatsa mboni yotani? Mukaona mvula yochokera kumwamba, komanso mukaona nyengo ya zipatso. Akuti izizi nzokwanira kuti inu ndine tikhulupirire kuti Mulungu alipo. Izi ndi mboni zokwanira kuti tikhulupirire kuti Mulungu analengadi. Sizinangochitika. Ngakhale masiku ano mapeza ena amakayikira kuti Mulungu alipo. Koma Paulo akuti mboni tili nazo. Paulo achita kuti mboni zisizili kutali. Mukangoona mvula tsika kumwamba, mudziwe kuti kuli Mulungu. Mukangoona zipatso, mudziwe kuli Mulungu. Mwina ena anthu ena amanena kuti malo athu sigwa mvula, imatakutha zaka osagwa mvula. Koma Mulungu akunena kuti zipatso mmadyazo nanga. Mesa ndiye umboniwo. Ndi zimene Mulungu akunena. Ndi pamene ifeyo tili takumana ndi anthu ngati amene Paulo anakumana nawo, akuwapatsa umboni umenewo. Komanso pa Miyambo chapter 20 verse 12 mlembi analemba chimodzimodzi, khutu ndi diso zonse ndi umboni wa mphamvu ya Mulungu. Mulungu anayika khutu malo ake, anayika diso malo ake. Akuti zonse ndi umboni. Ndi Paulo powauza anthu okhulupirira mafano akunena kuti inuyo mumalenga milungu yanu, koma Mulungu amene ndikuphunzitsa ine salengedwa choncho, amalengedwa mosiyana. Chifukwa Mulungu ndi amene analemba, ndi amene analenga zonse, anangoyankhula zonse zinachitika, ndipo umboni muli nawo. Tangoganizani, ndi ndani amene umboni ngati umene sanaonepo? Ndani amene sanaonepo mvula? Ndani sanaonepo khutu? Sanaonepo diso? Komanso sanaonepo nyengo ya zipatso? Akuti zonsezi ndi umboni okwanira. Ndi pamene anthu akukayikira kuti kulibe Mulungu, Mulungu sanalenge, izi zili chonchi, zinangopezeka, Paulo akunena kuti anthu inu muganizenso bwino, fa umboni muli nawo. Chachiwiri chimene Paulo akuwauza pa verse 24, tikuchipeza pa verse 27. 27 Machitidwe chapter 17 verse 27 akunena kuti afunefune Mulungu kapena akamfufuze ndi kumpeza, ngakhale sakhala patali ndi yense wa ife. Paulo akunena kuti chachiwiri chimene tiyenera kuchita chinthu ichi. Chachiwiri chimene tiyenera kuchita zinthu, kamena chachiwiri chimene tiyenera kuchidziwa pa zinthu zokhudza Mulungu ndi ichi. Akuti Mulungu amafuna timufunefune, koma akuti sali kutali. Ambiri timadziwa kuti masewero ena timati chimbisalirano. Masewero achimbisalirano zimatengera kuti mulipo anthu angapo, wina akubisala akasaka nzake, usakasaka mwina sumupeza, kena kwakusowa, kena komwina wangodzulutseka, ndili pano. Kapena ndazi zina umatha umupeza. Koma versi kunena kuti Mulungu sasewera masewero achimbisalirano. Mulungu alipo, koma chimene Mulungu akungofuna ife tikangomusaka. Koma sikuti tikalephera kumpeza ayi.
ambiri posera masala chipesa matosaka azathu mwino sapeza. Koma Mulungu alisali choncho. Mulungu likoza kumupeza. Ndeja chiwiri chokhudza Mulungu akunena kuti timufune, timusake, ndipo tikamusaka akuti timpeza. Paulo akutitsimikiza kuti Mulungu likoza kumpeza. Pa buku la Roma chapter 1 verse 20 amatiuza kuti Mulungu sali kutali. Tione zimene tili nazo. Tione zimene Mulungu analenga. Ndi umboni okwanira kuti tikhulupirire kuti Mulungu alipo. Ndipo Mulungu tikoza kumpeza. Mulungu ngati walephera kumupeza munthu, ziko zotheka kuti walephera kumupeza chifukwa usaka malo olakwika, utsata njira yolakwika yosakira. Mwina ena tinaonapo kapena tinachitapo, ena amachita ulenje. Ukoza kupita ku ulenje nkubwerako chimanjamanja mwina pa zifukwa ziwiri. Nkutheka kumene umasaka unalibe nyama, kapena nkutheka sumasaka bwino nyama umazipeza koma zimathawa. Izi ziko zochitika. Ndipo kozobwera ndi chimanjamanja. Koma Paulo akunena kuti ngati tikusaka bwino ndipo tikusaka malo oyenerera, Mulungu timpeza. Azathu awa aku Atene amasaka Mulungu, koma amasaka Mulungu popanga milungu yawo mafano. Ndipo Paulo akunena kuti Mulungu sitinsaka choncho. Mulungu amene ndikufuna ndikuwuzeni alipo, ni Mulungu woona amene analenga dziko lapansi, ndipo akuti timusake chifukwa tidzamupeza. Tikawerenga buku la Yesaya anayankhulaponso akuti timfune Yehova popezeka iye, ndipo akuti sali patali. Yesaya chapter 55 verse 6 akunena kuti chani? Timfune Yehova popezeka iye chifukwa sali patali. Tidziwe kuti kodi Mulungu likoza kumpeza kuti. Ngati tadziwa kumene Mulungu tingampeza, tikampeza. Tikapanda kudziwa kumene Mulungu tingampeza, olotera saka cha mtundu wanji sitingampeze. Mulungu anatipatsa buku lake ili limene lili Bible. Pa 2 Petro chapter 1 verse 3 akuti zonse zofunika pa moyo pa chipembedzo Mulungu anatipatsa kale. Bible anagwiritsa ntchito mawu oti zonse zofunika pa moyo pa chipembedzo anatipatsa. Anatipatsa zili kuti? Zili umu. Ndiye munthu wina anene kuti ine Bible sindimalikhulupirira, koma ndipita kwa aprofeti ena ake akandiuza, kapena kwa abusa ena ake akandiuza. Mudziwa chimene chichitika? Akakuwuzani zimene afuna, zimene akunena, osati zimene mawu a Mulungu akunena. Azathu aku Bereya m'buku la Machitidwe omwe chapter 17. Paulo yemwe adaphunzitsa kumaliza, ali chimene anachita cha anakatsegula. Kuona kuti kodi zimene amaphunzitsa Paulo zinali ndi choncho, zinali ndi mmene zimene lokhalira. Koma ambiri tikusiya Baibulo, tufuna tisake Mulungu ndi maso. Tikuti koma aprofeti awa ndi otchuka, awa ndi a Mulungu awa. Awa ndi otchuka, awa ndi a Mulungu awa. Paulo akuti Mulungu sitisaka choncho, nchifake sitimupeza. Koma tikasaka moyenera kutsatira buku ili, Mulungu timpeza kuti sali patali. Sali patali. Pa buku la Masalimo chapter 145 verse 18 akutiuza ndithu kuti Mulungu ali m'buku lake. Ali m'buku lake lopatulika limene analipereka. Ndati pamene taona kunena kuti Mulungu pa zinthu folo zimene tuzikamba zija zimene tinene zokhudza Mulungu, taona choyamba Mulungu analenga dziko, umboni anatipatsa. Taona chachiwiri akunena kuti Mulungu timusake, ndipo timpeza sali patali. Koma tidziwe kasakidwe kake tikampeza pati. Chachitatu chimene ananena Mulungu chili pa Machitidwe chapter 17 verse 30. Anatchulapo chinthu chakunena kuti nthawi zakusadziwako tsono Mulungu analekerera, koma tsopano ali nkulamulira anthu onse posepose atembenuke mtima. Chachitatu chokhudza Mulungu ndi chinthu ichi, akuti Mulungu akulamulira anthu onse atembenuke mtima. Baibulo silinanene kuti Mulungu akupempha kapena akudandaulira, koma kuti Mulungu akulamulira anthu onse atembenuke mtima. Chinthu chachitatu chokhudza Mulungu ndi kutembenuka mtima. Mulungu afuna anthu tilape titembenuke mtima.
werengani buku la Machitidwe chapter 2 verse 38 anauza alape kapena atembenuke mtima. Machitidwe chapter 3 verse 19 anakambasa chimodzimodzi zofunika ulapa. Machitidwe chapter 8 verse 32 anakamba chimodzimodzi zofunika ulapa. Machitidwe chapter 11 verse 18 pali kulapa ndithu. Komanso mwerenga Machitidwe chapter 20 verse 21 kulapa kufunikira. Ambiri tikudziwa bwino pamene Yesu amayamba kuphunzitsa komanso Yohane amayamba kuphunzitsa amafuula mchipululu Yohane, lapani tembenukani mtima. Yesu sanayiphunzitsa chimodzimodzi, lapani tembenukani mtima. Paulo akuphunzitsa chimodzimodzi. Chinthu chokhudza Mulungu chimafuna anthu tilape titembenuke mtima. Ambiri tikamakamba za kulapa mwina timadziwa kumene so sitimadziwa. Kulapa ndi kutembenuka mtima, kusintha. Tilipo anthu ambiri amene timati ndifotsatira Yesu koma sife otembenuka mtima. Ndipo Paulo akunena kuti iniyo mukozomati mmapemphera kwa Mulungu ndipo milungu yanu ndi mafanoyi. Koma Paulo akunena kuti ngati munopembedza Mulungu ona tembenukani mtima. Lapani, sinthani kachitidwe kanu. Buku la Luka chapter 12 chapter 13 verse 3 akunena kuti ngati sitilapa kapena ngati sitembenuka mtima tidzafa m'machimo mwathu. Kodi ife tifuna kutembenuka? Kodi ife talapa? Paulo akuwauza chinthu chachitatu kuti chofunikira kwambiri. Pa Chivumbulutso chapter 19 verse 3 chapter 3 verse 19 ananenanso chimodzimodzi, tichite changu pakutembenuka mtima. Kutembenuka mtima nchinthu chofunikira kwambiri. Ambiri timati ine ndine Mkhristu ine. Koma kodi moyo wathu tinasintha kuti ndife Mkhristu? Tinayamba kutsatira zimene Yesu Khristu akunena kapena situtsatira? Ndiye Mulungu akupaula kuti chinthu chachitatu chimene chokhudza Mulungu. Mulungu akunena kuti tonse titembenuke mtima. Tonse tilape. Azathu anali apanga mafano. Mulungu akuwapatula akuwauza Paulo akuwauza kuti muchoke ku mafano mubwere kwa Mulungu woona. Ndi chimene Paulo akuwauza. Yesu, Yohane, Petro komanso Paulo timaona onsewa anaphunzitsa chinthu chimodzi, tembenuka mtima. Onsewa akudziwa chimene chofunika chokhudza Mulungu. Anthu titembenuke mtima. Ndipo tionetse zipatso za kutembenuka mtima. Inu ndine ngati tikufuna kukhala Khristu, sungakhale Khristu usanatembenuke mtima, usanalape, usanasinthe kachitidwe ka zinthu. Ambiri masiku ano tumati ndife Khristu koma zochitika zathu ndi Khristu sizigwirizana. Chifukwa cha sinatembenuke mtima. Ndipo Paulo akunena chachitatu chimene chizindikira chinthu chimenechi chokhudza Mulungu. Tiyeni titembenuke mtima. Chinthu chachifolo chimene Paulo ananena zokhudza Mulungu ndi chinthu ichi. Pa verse 31 anayankhula mawu awa. Chifukwa anapangira tsiku limene adzaweruza dziko lokhalamo anthu m'chilungamo ndi munthu amene anamuyikiratu, nampatsa anthu onse chitsimikizo pamene anamuukitsa iye kwa akufa. Ndipo Paulo akunena kuti Mulungu amene ndikumphunzitsayi chinthu chachifolo chimene chimakhudza Mulungu chinthu ichi. Akuti Mulungu adzaweruza dziko. Akuti anayikiratu tsiku limene adzaweruze. Komanso atikuweruza wake kwa chilungamo. Mawawa yagwitsa pa verse imene yagwitsa ntchito maonena kuti pa verse 31 yagwitsa ntchito maonena kuti chifukwa anapangiratu tsiku limene adzaweruza dziko lokhalamo anthu m'chilungamo ndi munthu amene anamuyikiratu. Akuti tsiku limene anayika Mulungu anayika kale, komanso anayikiratu munthu amene akumutchula pa indani. Tibwerere ku verse 18 ndi Yesu Khristu. Ne Paulo akunena kuti tsiku la chiweruzo anayika kale, linasankhidwa kale, linayikika kale. Zili ngati mwina ena anthu limatokhala ndi mwina tapanga mgwirizano liti kakumane ndi munthu wakati amwene tikumana mawa 2 koloko, tikumana pakuti. Ndeti pamene mukamba kuti tikumana mawa 2 koloko, ndeti mukamba kuti pakakumana anthu awiri kapena magulu awiri. Ndeti angoganizani kuti pa magulu awiriwo mmodzi wachokapo ndi wina wapitapo. Kuti mkumano mati wachitika menepo tikuzonena kuti ayi. Koma za Mulungu Paulo akunena kuti mkumano wa Mulungu tsiku linayikika kale,
ndi mkumano wa inu amene mukundimva ndi Mulungu amene anayikanso kale Yesu. Ndi zinthu zoti sizingasinthidwe. Mikumano yathu pa dziko lapansi matosintha, koma zimene Yesu akunoti sizingasinthidwe. Pa tsikuli Yesu anayikidwa kale kuti ndi amene adzaweruze. Kaya inu mukufuna, kaya inu simufuna, koma kuti tsiku la chiweruzo anayika kale. Ena timafuna kuthawa chifuniro cha Mulungu ponena kuti ine za Mulungu zisandipatse bize. Ine sindikhulupirira kuti Mulungu alipo kapena timakhulupirira kuti Mulungu kulibe. Ngakhale tikhulupirire zimenezo, koma mawu a Mulungu akunena kuti tsiku linayikidwa kale. Oweruza ndi Yesu ndi Mulungu. Yesu pokhala Mulungu. Kodi ife tikulikonzekera tsiku limeneli? Ndi Paulo akuwauza kuti dziwani chinthu ichi, zinthu zokhudza Mulungu. Tsiku linayikidwa kale, Yesu ali pomwepo. Kaya inu mukufuna kaya simufuna, koma linayikidwa kale. Ndipo inuyo mukatani mukakhalapo. Yesu ali pomwepo akaweruza. Kodi tikuziona bwanji? Pa 2 Korinto chapter 5 verse 10 anafotokozanso chimodzimodzi. Yesu akakhala pa mpando wachifumu. Nanganso tikawerenga bwanji buku la Roma chapter 14 verse 12. Aliyense adzadziwerenga mlandu wake kwa Mulungu. Paulo anafotokoza choncho. Aliyense adzadziwerengera mlandu wake kwa Mulungu. Mulungu akudikirira kuti adzaweruze tsiku. Adzaweruze anthu. Kodi ife tili okonzeka? Tsiku linayikidwa kale, chongofunika tikonzekere. Ngakhale tsiku linayikidwa sitidziwa kuti ndi liti tsopano. Ndipake Yesu pa buku la Mateyu chapter 24 verse 36 kumatsika Musa ananena kuti tsiku lakubweranso kwa Yesu silidziwika, olo Yesu yosamadziwa. Lizakhala ngati limene zinali nthawi ya Nowa, kukwatira, kumwa, kudya, kutani zambirimbiri. Kenako zakuzindikira uyo wafikayi. Tsiku linayikidwa, koma sitidziwa tsiku lake kuti ndi liti. Koma tsiku linatani nditu, linayikidwa nditu. Chongofunika ndi chani? Paulo akunena kuti tikonzekere. Koma tione mmene zinathera pa buku la Machitidwe chapter 17 kuti zinatha bwanji. Pa Machitidwe chapter 17 verse 32 ndi 34 mpaka 34 zinatha motere. Ndipo pamene anamva zakuuka kwa akufa, ena anaseka bwebwete, koma ena anati tidzakubvaninso za chimenechi. Choncho Paulo anatuluka pakati pawo verse 4. Koma ena anadziphatika kwa iye nakhulupirira, mwa iwonso munali anthu ena amene akuwatchula pamenepo. Umu ndi mmene zinathera Paulo atauza zinthu 4 izi zokhudza Mulungu. Atauza Mulungu analenga dziko, anthu ena anamva akunena choncho. Komanso atauza kunena kuti chani? Anayika tsiku limene adzaweruze, anthu ena sanatani anamva. Komanso apa akunena kuti chanjamba 4 chimene tikuchiona tachiona chicha. Pamene anayika tsiku komanso kuti Mulungu ananena kuti tilape. Mulungu adzaweruza, tilape, anayika tsiku. Ndi akunena kuti anthu ena chinachitika ndi chinthu ichi. Panachitika zinthu zitatu. Akuti ena anaseka bwebwete, kuti zimene amayankhulazi koma munthu I think angoyankhulapo. Ena akuti ananena kuti takumvani lero koma tidzakubvanso ndi tsiku lina. Komanso ena ananena kuti ena anamukhulupirira, anamamirira kwa Paulo. Kodi inu muli gulu liti? Odikirira kuti mudzamvanso uthenga wa Mulungu tsiku lina? Kapena ongoseka kuti tamva chabwino basi? Kapena mufuna kukhulupirira? Paulo anatipatsa magawo onse amenepo. Mulungu alipo, ndipo zinthu 4 izi zokhudza Mulungu. Kodi inu muli okonzeka kulapa? Muli okonzeka kuonjezereka ku mpingo? Kapena ndinu okonzeka kufunabe kukhala mu uchimo? Kodi nkhani yathu itha bwanji? Itha ngati magulu awa oseka, kapena ena ngoti abasi zikhale mmene zili mutakubvani tidzakubvaninso tsiku lina? Kapena tikhala anthu okhulupirika, okhulupirira zimene mawu a Mulungu akunena? Izi ndi zinthu 4. Zikozotheka kuti paja poyambira ndakuza kuti mulembe zinthu 4, mwina zikozotheka zasiyana ndi izi, koma izi nzofunikiranso pa moyo wathu. Zinthu 4 izi tiyeni tizidziwe, tiyeni tizisunge, tiyeni tizindikire kuti nzofunika pamaso pa Mulungu. Tikatero moyo wathu wa Chikhristu tukuza bwino. Mulungu alipo mmodzi, kulibe milungu ina. Anayika mpingo wake umodzi. Mulungu ali mu mpingo wake, Yesu ali mu mpingo wake, mpingo umene anakhazika. Kufikiranso nthawi ina tingopempha Mulungu apitirize kudalitsa phunziro lake.
Munali ndine mbalo wanu Vinjero Gondwe. Mulungu akudalitseni nonse. Amen.